Ja gut, Blut muss saufe, gell? Wenn du das kriegst. Ich was. Setze das Bild zusammen. Oh Scheiße, wie soll denn das ausschauen? Also, sogar der gleiche Schauwenig. Schiebepudel sind nicht mein Ding. Is das das Ende? Dort im Pferdearsch. Gehört das zusammen, nicht, oder? Komischer Plan. Aber die bleibt da, ja. Grad die Frage, gehört das da unten hin oder gehört das weiter uff? Wenn du da tust, passt die, oder? Von der Farbe her. Der war der Schädel. Das drum da hinten, ja? Was sagt er dazu? Ich glaub, der sagt da gar nix. Oh Scheiße, der Pferdearsch. Den hab ich vergessen. Da gehört jetzt, oh Gott. Das da her, der Arsch da uff, oder? Und was sagt, passt die besser? De Lösung ward fertige. Aber wir probieren noch e bissje. Wart emol, hackst du her? Geht die Torf hinein? Aber die könnt zusammengehn. Also, Bumm, ohne Vorlage bist aufgeschmissen. Ja, wart emol. Des geht do her. Bumm, mit meinem Left. Wart emol. Hackst du her? Des passt do, oder? Des is so. Na, passt net. Des mol net passt. Aber gehört des zusammen schön? Des de Plan? Oh, Scheiße. Wart emol. Kann ich so kehren? Bei der, die vorne do. Hey, der geht do her. Hoppala, das is der Schwanz. Aber der Flügel da, wo geht der hin? Hätt ich ja gesagt, der geht da hinten dran. Hachsen da her. Oh Gott, bumm, lös uff. Ich krieg nie hin. Überspringen, mach mal. Scheiße, jetzt sagt er da was nix. Wie's zusammengehört. Ja gut, den fünften Teil hab ich gekriegt. 5 von 6. Pass uff, die 10 waren wir fertig. Irgendwas fehlt mir noch. Igor, was sagst denn? Da draußen. Ah, da is. Ein Teil des Schildes. Und das setzen wir jetzt im Raum der Ritter ein. Er möchte es haben. Freiwillige vor. Passt das? Passt schon. Die vampirische Sicht. Igor? If we reconstruct their shields, the knights will grant us the dagger. Our quest has just begun, and it will be long and dangerous. The tombs of the knight could be anywhere around the world. How to know where to look? According to the Book of the Order, one of them, Rodomir Haberlich, has a grave in London. I also want to be sure that my dear Mina is at no risk. Since we're going to London, we return to the office of Van Helsing. Harker's apartment is close. He certainly has the key to their apartments. We have discovered a way to stop the Queen of Vampires. But our long journey had only begun. For now, only one thing mattered. Mina, my bride. The tomb of Brothers Haberlich is at the end of this cemetery. It seems that I underestimated your ability to survive, Count Dracula. Van Helsing! I'm going to kill you again, once and for all. But before I do, tell me what you did with Mina Harker. Mina? She was kidnapped? An amazing coincidence, isn't it? Mina disappears, and I find you here in London. Help me find her. Who do you expect me to believe took her? The Queen of Vampires. She wants to reach me through Mina, to divert me from intervening in her plans. If I agree to help you, at the slightest sign of betrayal, I will kill you. Again, what do you seek in the tomb of Oberlic? The shields of knights of the Order of the Dragon. They are the only way to recover the sacred dagger of the organization and kill the Queen. But my immediate priority is to find Mina. I have a spare key for the apartments of Harker at my office. I authorize you to go there. Du, geh, Van Helsing. Du bringst doch mich um. So, pass auf, da haben wir jetzt ein Grab mit Wurzeln. Laternenpfahl. Und? Die Kerzenstein, praktisch. Einen Schuppen. A Grab. Oa Kartl. Mit de Frissen. Es hat was zwischen seine dreckige Pfoten. Oa Kartl, geh außer do. Den Geist besänftigen. Unsichtbares Zeichen. Wo? Vampirische Sicht. Geht des? Ich brauche Blut. Hab ich net ganz gehabt. Do brauchst du en Key, gell? Für des blöde Kastl. Kennen wir zurückreisen? Schon, oder? Aber grad do zu den Rittern, gell? Jeremy Duffy. Aber dafür brauch ich a Blut. Büro, Jeremy Duffy. Where is the key, Van Helsing? Safe. Hidden in a secret compartment under my collection of seals. To open this cache, we must complete the collection. I concealed the seals in the office. Vain precaution. They did not prevent accomplices of the Queen from entering Harker's room. Jetzt muss ich den depperten Key erst mal außerrätseln. Toll. Ein Dolch. Brauchen wir. Ja, Blut. Tintenfassl. Siegelring. Oaner von viere. Des war der Key zum Schuppen, gell? Eine Siegelringsammlung. Aber die muss ich jetzt vervollständigen. Der war der zweite. Hat der erinnert, möcht ich schon wieder suchen. Ein Fächer. Lamperl, wo bist denn? Tambourin. Ein Weidenzweig. Bleistift und Feder, pass auf, haben wir gleich. Nimm die da und den Bleistift. Bleistift, da is er. Ring Nummer 3. Fehlt mir grad nur noch. Eins von simme. So, was geht denn da nicht? Ring Nummer 4. Das bedeutet, wir könnten das Rätsel machen, oder? Eine Eichel. Wahrscheinlich für das Suchkastl. Det er somit aa Kartl, klangen die zwo aa nit, oder? Aha, do isch er. E Grob. E Katzerl. Eine Puppe. Nimm die doch. In drei Flaschen. Des Ketterl. So, dann fehlen mer noch eine Sohle, Schriftrolle, Walnuss, Beiz. Ja, aber die Nuss. Die Rolle der Schrift. Passt schon. Macheten.